अच्छा है। अच्छा है ना? बहुत अच्छा है। Une u Sumrit Raikot. कितने तो वाला कमरे? आओ इधर। दिखाओ। ले। अच्छा। ठीक है, इस साथ मत करो। Kani la kamri ne? La kamri. Ne kum la kamri na lu. Wei. Wei. Kanu wei phin nai ko. Kanu phin nai. Kin 70 ra. 70 wei. La. Duna re. La bun kilo tu si. Sim ar. Kanu phin nai. अच्छा है। अच्छा है ना? बहुत अच्छा है। Mai dawai re kong ni? Em. Mai re, ni barit ni. अब ले लो। Sim la buti ba khamret buta ba he na na. हाँ, छोटा मोटा सा एक ले लो। हाँ? Sim la buti buta ba khamret na 100. Une phin ai, 70. अब ये ले लो। हम ये दोनों लेगा, ठीक है? हम लोग को छोटा वाला दे दो। हम 100 तो लेगा। सब साइज, सब एक ही साइज का है क्या? अच्छा है, अच्छा है, देखो भाई। तो सब कितना देख ले? Biang, biang, biang. हम लोग को छोटा वाला दे दो। हाँ। Ni ro don bok ma de, wa lap ya phi. Wa yoh dang fresh, dang fresh. Lai pata loi. हाँ। Lai pata loi la. Lai pata। आप लेगा ये? एक ठो लेगा? Bok ko, ngan sim tang, tang full. अब ये लेगा ना? Ta sim ngan ai tam. Sa da ko man sim. Biang, biang, biang ko. Biang. डालो, डालो, डालो भाई, ये फ्रेश, फ्रेश सब्जी मिलेगा ना। Une u Sumrit Raikot. अचार बनाता है तो हम ये। खिलाओ हम लोगों को बना के। लेगा, देगा? करो, करो। मेरे तरफ से लेके जाना, वो तो मुझे तीन देके तीन में घुसा दूंगा इधर। अब क्या देगा पेमेंट, जीपे? किसको? इसको, कोंगो। मैं दे दिया, कैश दे दिया। 10 रुपया था, 10 रुपया देखो, इसको दे दिया। Baroh ki jait jhur pynyoh ne. Gobi, gobi. Sumrit, carrot. Carrot kanu kong? Ni 100, ni 120. 100, 120. Tu 100. 100 1 kilo? Motor? Motor 50 steng. 50 steng. Ani toh bat? Tu 70. Ni? Tu ani tu terian. Kanu, kanu? Tu 40 steng. 40 steng tu bat? 30. 30 kilo. 30 kilo tu. 2 steng na. 2 steng. 1 steng une. मजा आता खाता है तो। Ni dor i kong mo khyndiat. Phin sa tip. Kanu steng kong? Steng? 120 pyntan nin dit ma. Tam 20? Ta. Kanu bro kong? Na, nin 60, ri long 80. Long 80. Kita kami himo. Ka thaiñ Sohra man ko ka wi ki na ka thaw jong ka pyrthai ko wa khring bha ya ki bru ki wa nabar kani ka jylla ka yong i, ki wa ju man de ko wan mad ya ka lyer pyngngad, ko wa ka mariang ko em ini da mih ko ya ki lyer pyngngad. Kamjooh le ka Sohra em, thaiñ Sohra em man ko toh kat ka thaw pait ki rani. Kamjooh le man ko ka wi na ka thaw i wa da mih ya ki mar rep ki wa bun jait ki mar. Tæ paralok, toh ni donhi. Da boon ki sngi ki por, da phi da pynyoo phi katæ ka jingsupport. Subscribe phi ya uni u channel yong nga. Tæ kiwa dang pait thymme re sñiawbha subscribe wei ka support ka yong phi, yow dang ye chooh thymme ya ki video. Khublei chiboon.